Sang Hyang Jagat Nata Rawang. Inggih, sané mangkin lanturang titiang nyaritayang, sampun reka rawuh Ida Sang Hyang Jagat Nata kadi mangkin. Uda Hyang Bayu Linuwih. Duh, Déwa, Déwa Sang Hyang Bayu sané utama pisan, Déwa. Asapunika mungguing paus Ida Sang Hyang Jagat Nata. Sang Bima matiang I Déwa. Nah, sapangrauh manirané yén teka mai ta Déwa Sang Hyang Bayu buat ngundukang mapan Ida Sang Bimasena suba sédang I Déwa. Guminé layu sinami. Sangkaning Sang Bimasenané séda ta Déwa, matemah raris layu kawéntenan jagaté ta nyén Déwa. Nirang Ida kén I Déwa. Duh, Déwa Sang Hyang Bayu, né jani manira ngidih kapining Déwa, to kéto nyén Déwa. Idupang Bimané jani. Pangidih manirané tetekapin ragané Déwané sing jada lén. Idupang, uripang malih Sang Bimasena, pamawali jagaté kerta, pang sing kantun layu jagaté Déwa Sang Hyang Bayu. Ida Hyang Bayu Satina. Inggih, ri sampun puput kadi asapunika renteh pangandikan Ida Sang Hyang Jagat Nata, raris Ida Sang Hyang Bayu satinut pisan kawéntenan Idané. Manguncar mantra pangurip. Raris digelis Ida Sang Hyang Bayu nganguncaraken japa mantra pangurip-urip. Pramangkin Sang Bima nyeneng. Wih. Déwa Ratu Agung, dibia caksu pisan. Kalintang sadu pisan kawéntenan mantra pangurip-uripé, matemahan mawali maurip malih Ida Sang Bima Séna. Hyang Jagatnata. Mawisi. Ri sasampuné mawali maurip nyeneng Ida Sang Bima Séna, raris Ida Sang Hyang Jagatnata mawisik-wisik raris. Ngudiang jening sarat pesan. Duh, cening Sang Bima Séna Déwa, anak ngudiang sarat pisan pajalan Déwané mai. Asapunika daging pawisik Ida Sang Hyang Jagatnata. Ngalih tirta matoh uri. Apa buin pajalane déwané mai ngruruh tirta. Masangké matoh pati urip te déwa te cening. Ira kayun.